Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Outlast 2 uff Pälzisch. Un jetzt probiere mer den ganze Rotz noch emol. Un ich glaab, ich sollt mol die rechte Seit probiere, weil der ääne Hansel, wenn mer uns dem nähern, der knackt uns jo ständig. Un dann sollt mer's mol vielleicht uff der rechte Seit probiere. Erscht mol unser Verband hier schnappe. So. Lass der erscht mol Gebiss verpasse, du Widerling. Boah, Mann, is des e widerwärtige Güllekompanie hier. Uah. Ja, aua, tut doch weh. Fuck, that hurts. Was glaab ich, dass es weh tut. Okay. Das saugt sich jetzt wieder voll. Das is sehr hilfreich hier. Mir hän ach bestimmt kä Tetanus un Syphilis, wenn mer das Ganze überlewe sollten. Uns werd's absolut blendend gehe. Ach nee, do is schon wieder so en Güllepeter. Oh Mann. Du widerliches Stück Scheiße, Mann. Verpiss dich. Oh, geh kacken, Mann. Aber net hier im Gebüsch. Geh du in e anneres Gebüsch, du Kacke-Kasper. Uah. Geh weg. Huscht der dei Seel aus em Leib, falls noch ääni hoscht. Ja, hau ab. Komm. Zieh Leine, du Stinktier. Alter. Hat der Typ nur en Arm? Nee. Es sah aus, als hätt er nur en Arm. Okay. Jetzt geht er zum Kreiz. Okay, schier hat er uns gsehe. Ich wollt grad die Gunst der Stunde nutze un losrenne. Aber der scheint jo noch hier in der Gegend zu surre. Okay, jetzt dappt er wieder do zurück. Doch, der hat nur en Arm. Oder? Sein linker Arm fehlt. Jetzt sin beide Kasper wieder fort. Boah. Un jetzt gucke mer, dass mer mol rechts rumgehn, weil do links, do geht's jo net. Do geht gar nix. Do steht nur der ääne Hansel do vor dem Baumstamm un der macht en Instant-Kill bei uns. Deswege probiere mer's jetzt mol rechts rum. Vielleicht gibt's do irgende Möglichkeit zu entkumme. Wo ich jo ursprünglich ach schon rumgeturnt bin. Ah, do is noch en Verband. Uah. Ah, do, do, do. Scheiß uff de Verband. Do kenne mer hoch. Ja, ich weeß, es tut weh mit de Händ. Ja. Okay, super. Sau gut. Un dann weg hier, oder? Fort hier. Uah. Okay, do is es Kreiz. Do muss ich entlang. Ja, jetzt kann ich wieder entkumme. Okay, also des hän se jetzt wirklich net so schä gemacht, muss ich sage. Oh, scheiße, do muss mer bestimmt runner. Ja, speichert. Okay. Ja, wow. Jetzt hab ich des ach rausgefunne. Nein, nix, du Messiah. Dei Gesiah kannsch für dich behalte. Oh Gott. Oh Gott. Hau ab. Haut ab. Ich will eich net hier hawwe. Do is e Batterie, sehr gut. En Verband. Na okay, des wird mer jetzt nix mehr bringe. Scheiße, komm hier rei. Fuck. Hi, Güller. Lass mich bloß in Friede. Du ekliger Scheißtyp. Boah. Oh, Blut. Hoch. Ich glaab, die kenne net klettere, oder? Dafür sin die zu blöd. Un ach, zu unwahrscheinlich hässlich. Un de Master Blaster hän se ach net im Gepäck. Okay, en Verband hab ich ach, hole deine Kamera zurück, hab ich jetzt gsehe. Okay, de Master Blaster hän se ach net im Gepäck. Des is nämlich der änzigste, der mit Pfeil un Boge hier schieße kann. Gspeichert hat er jetzt hier mol net, aber wer weeß. Okay, speichert doch. Ihr Hurenfehlgeburten, ihr verwesten Arschlöcher. Der is ach reizend hier, de Master Blaster. Okay, hier schickt er mich schon gleich im Gebüsch raus, das is gut. Oh, jetzt schießt er auf sei eigene Leit. Du hast deine Kamera nicht. Ja, ja, schä, aber die Szene hätt ich ach ganz gern gefilmt. Okay, Master Blaster is etwas erzürnt, schießt auf sei eigene Leit. Das soll mir nur recht sein, das bedeutet für mich weniger Verfolger. Es gibt keine andere Lösung als den Weg der Trauer. Ja, alles klar. Für euch Gestalte vielleicht, aber ich hab noch e bissel Freude in meinem Leben ursprünglich. Aber jetzt is eh alles, was mal schön war, weg aus meiner Gedanke. Und wie komm ich jetzt an dir wieder vorbei, Master Blaster? Das wird jetzt wieder e Sach. Aus dem Weg, okay. Aber ich find's schön, dass die ach Kleinwüchsige mit dabei hän in ihrer Siedlung. Also zumindest so Leut hän se net ausgestoße, bis der wahrscheinlich schwer krank worre is, der Kerl. Do könnt ich wahrscheinlich drüber, ja. Scheiße, der hat mich gleich wieder. Okay, do komm ich eh net durch, durch das Tor. Do is wohl das der geschickteste Weg. Ja, der sieht mich gleich, oder? Der muss mich doch einfach sehe. Also so blöd kann der doch net sei. Okay. Jumpscare ahoi? Nee. Okay. Do kann ich net vorbei, oder? Wie sieht's aus? Na, das is mal wieder... Okay, do kann einfach drüber springe. Na gut, wollt grad sage, das is ja auch wieder so unüberwindliches Hindernis. Dann muss ich do wohl ins Wasser gehe. Ich glaub aber, so gesund is das Wasser hier net, wenn do die ganze Güllekasper do drin schwimmen. Na gut. Vielleicht is das ja nochmal irgendwie reinigend für unser Wunde, aber ich bezweifel's irgendwie. Scheiße, do is er wieder. Alter. Okay. The Gospel of Knoth. Na gut. Jetzt kommen wir hier wieder raus. Oh Mann. Ich seh's noch kumme, wir finden unser eigenes Grab noch. Wenn die jetzt sachen, der Messias muss an sei Grab, nachdem er gestorbe is. Ach du Scheiße. Woher will der eigentlich wisse, dass das net unser perfekti Form is? Dem is wahrscheinlich nix perfekt genug. Aber do owwe in dere Siedlung in New Temple Gate, ich mein, die hän doch ach schon 300 Generatione Inzest, do sieht doch kenner mehr noch irgendwas aus. Und der selber gehört ja wohl zu der erschte Generation Inzest, könnt ich mer vorstelle. Und is dazu auch noch krank worre. Also, boah. Aber das sind eh die absolut Kranke hier. Do geht's ja net nur do drum, dass die Leit krank sind. Geht's auch noch do drum, dass die wahrscheinlich höchst degeneriert sind, die Leit. Aber ich glaub, mich noch zu erinnere, dass ich im Wasser ach die Luft ahalte kann, oder? Do könnt ich mich ach im Wasser verstecke. Aber in dem Zustand halt. Ja. Okay, er guckt in unser Richtung. So, holen nochmal tief Luft. Ja, genau. Uah. Der guckt hier wieder in unser Richtung. Ja, der sauft gleich ab. Jetzt hör ich ihn zumindest wieder atme. Ja, ich darf net hier... Okay, der versauft uns gleich. Wow. Ja, is aber auch cool gemacht mit dem schier Versaufe. Geh mer wieder hoch. Wow, Mann. Okay, das hat er jetzt net gesehe, das is sehr gut. Probiere mer mal hier an ihm vorbeizukomme. Das wird sei Hütte sei. Do könnte unser Kamera drin sei. Jetzt mache mer mal zu. Verbände, sehr gut. Die nemm ich doch glatt. Danke, Master Blaster. Was war do noch? Ah, hier is wieder ein Öffnen. Okay, das is ganz gut. Ich seh nämlich eh nix. Will nur wisse, was für Gülle-Kamerade do noch sin. How many corpses did you pick over? Ja, das will ich gar net wisse. Ah, sehr gut, die Kamera is wieder do. Geil. Kamera is wieder unser. I keep coming back earlier. What the fuck? Ja, what the fuck, allerdings. Scheiße, gleich wieder in de Schul gelandt. Es is so zum Kotze. How the fuck do I get out of here? Und ich hab kä Batterie parat. Scheiße. Oh Mann, Mann, Mann. Ich hass die Schule. Jetzt hass ich se noch mehr als vorher. Don't wahrscheinlich. Let me. Ich nemm a, don't let me go. Und das Galgemännche hat wenigstens auch noch die Zung raus. Sehr realistisch gemacht. Müssen nur noch die Aare schiele, damit er so dra hängt. Ach ja. Ich mag das auch, wenn kleine Zeichnunge realistisch gehalte sin. Wie sieht's drauße aus? Immer noch Winter drauße. Wenigstens sehn mer mal e bissel was anneres ach von dere Schul. Find ich sehr gut. Ich sollte mei Batterie net überstrapaziere. Und beim Exit kann ich natürlich net raus. Das is sehr schade. Ich würd nämlich gern so schnell wie möglich auf de einfachste Weg raus. Geht's hier? Nee. Do geht's ach net, aber ich glaub, do links war was. Das müsste die Cafeteria oder sowas sei. Geht's do? Nö. Natürlich net. Blockiert. 11:25 Uhr. Wie viel Uhr hämmer's auf unserer Armbanduhr? Sehn mer das? Ja, 11:25 Uhr. Is mal wieder synchron, find ich sehr geil gemacht. Was hämmer dann do jetzt? Was gibt's dann Leckeres? Breakfast. Ah, was gibt's dann Gutes? Mini-Sausage, Biscuits, ach net schlecht. Oatmeal with apple slices, scrambled eggs, Rührei, Toast mit Erdnussbutter, Boggles, ah, Bagels mit Creme fraiche oder sowas. Cornflakes und Milch und Joghurt. Was gibt's denn zum Mittagesse? Schoko-Banane-Sandwich. Oh, das klingt geil. Dann ein gegrillte Käse, das klingt ach sehr gut. Ramen-Nudeln, wow, net schlecht. Hot Dogs, Hot Dogs. Was is das? Botle Pasta with Peas. Keine Ahnung, irgendwas mit Erbse. Also irgende Pasta mit Erbse. Chicken, also so Hühnersalat-Sandwich klingt ach gut. Tortilla-Pizza, geil. Und christlicher Salat, oh Gott. Und was hämmer do? Als Snacks Äppel, Orange, Karotte, Süßigkeite, Cherry-Tomate, die find ich ach sehr geil. Crackers und Käse, Cracker und Käse. Cornflakes, Bretzle und String Cheese, keine Ahnung, was das is. Montags gibt's Lasagne und Salat, sehr cool. Gegrillte Honig-Senf-Huhn. Boah, geil. Swim Meet. Your choice from concessions, okay. Dunnerstag gibt's dann Beef Stroganoff mit Salat und am Freitag, was gibt's do? Tacos und Burritos mit Mayonnaise. Okay, auf die Mayonnaise könnt ich verzichte, aber das klingt doch sehr gut. Find ich definitiv e sehr gut die Kantine hier. Das gefällt mer. Das gefällt mer weniger. Das gefällt mer definitiv weniger. Ich könnt grad kotze. Ich hab vorher wirklich, ich hab fünf Batterie gespart und jetzt is wieder nix do. Das is so zum Kotze und erbärmlich und echt frustrierend, dass mer sei Batterie net hawwe darf. Das is gemein einfach nur, wie ich find. Okay, do war mer doch beim letschte Mol, do sin mer dann hier rauskomme, genau. Das weeß ich noch. War ja ach erscht in der letschte Episode. Boah, dass die Schul jetzt so häufig kummt, das gefällt mer absolut gar net, um ehrlich zu sei. Das gefällt mir überhaupt net. Dass mer jetzt so häufig die Schul sieht. Ich wünscht, es wär etwas seltener. Wieder Galgemännche. Suffer the children. Nemm ich mal a. Na toll, lass die Kinder leiden. Oder die Kinder leiden. Toll. Tolles Lösungswort für Galgemännche. Manometer. Disziplin, Wissen, Glaube, Moral. Ja, das sind alles Sache, die ich ach gern hawwe tät. Da is nix drin. Komme mer do rei? Ja, do komme mer rei. Das is gut. Och nee. Hier gibt's nur Adern, Tränen und Blut. Scheiße. Speichert. Oh, fuck. Und wie sieht's aus auf unserer Kamera? Höchstwahrscheinlich wieder nur Gflimmers. Risse. Ja, natürlich. How the fuck do I get out of here? Das klingt, als würd jemand rückwärts redde. Also als wär das rückwärts abgespielt worre. Wut, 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 wut. Ja, krasser Scheiß. Wie immer, also die Schul, die, boah, die find ich sowas von furchtbar. Das is echt schrecklich. Jetzt gucke mer nochmal, dass mer hier rauskommen. Okay. Noch is alles okay. Do bin ich kumme, genau, do muss ich hier lang. So. Do geht's wieder in Gang, do is wieder Klo. Ich mag zuerscht noch e Schisserle mache. Is that a phone? Wo? Uff'm Klo? Ach so, das Geräusch. Ja, das Geräusch, klar. Erscht mal wieder gucke, do hän se wieder alle reigebrunzt ins Klo. Ach Mann, sin das Schweine. Und wie widerlich. Okay, do newe is. Is hier das Telefon oder was? Is es das? Nee. Das wär ach arg flüschterleise. Wenn das das Telefon wär. Ach, das is es net? Ich müsst e bissel schneller mache, mei Batterie gehn mer sonst wieder aus. Okay. Do is mal wieder nix. Ich hoff, mir finden noch e Batterie, das wär echt gut. Ich froo mich ach, wo der dann in der Realität eigentlich rumschlappt, wenn der hier in der Schul is, in seine Gedanke. Okay. Ih! Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, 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 Gott. Weg, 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 weg. Uh, do is das Vieh. Weg, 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 weg. Warum kann ich mich net verstrecke? Oh Gott. Oh Gott. Piu. Ja, scheiß die Wand da. Was war dann das wieder für ein Freak? Das war der, der uns ach erschiene is, oder? Das war der, der uns ach so in der Schul gemobbt hat und vor uns erschiene is. Diese Fratze. Oh Mann. Also jetzt muss ich wieder do hin, nemm ich a. Das Vieh hat ja die Deer geöffnet, glaub ich. Nee, do war ich noch gar net. In den Räumlichkeite. Ich hoff, das passiert jetzt net immer wieder, dass das Vieh einfach mal uftaucht. Das wär net so schä, um ehrlich zu sei. Nochlade. Ja, schä, wenn ich mal was finne tät an Batterie, das wär toll. Oh Mann. Das wär echt geil, wenn das ginge. Scheiße. Das wird echt immer schwieriger, hier noch Batterie zu finne. Und mit enere Batterie im Sack wird es die Hölle. Okay, da is mal wieder nix. Jetzt muss ich tatsächlich. Okay, ich glaub, das war hier, oder? Do in dem dunkle Gang hier, ja. Do, wo der Freako erschiene is. Ah, hier irgendwo. Hier war ich, glaub ich, schon. Aber ich bin wieder höchst arg gspannt, deswege sag ich ach so wenig. Es tut mer dann ach leed, ich tät jo sehr gern mehr verzähle, aber wenn ich in dere Situation hier bin, ich bin absolut hoch arg gspannt. Okay, jetzt klingt's näher. Ach Gott, so Diskette-Uffbewahrungsteile, die fand ich immer sehr geil. Do hämmer ach noch welche von früher. So, ich glaub, hier is es Telefon, oder? Das is es. Interagieren. Hello? Hello? Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help. We'll get you out of there. I want you to find a place to hide. Okay. Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker. Alter! Ich glaub, mir kennen uns doch net so gut, dass mer uns mit Zunge küsse können, mein Lieber. Okay, ich soll mich verstecke. Das mach ich. Das mach ich doch glatt. Das mach ich doch glatt, mich verstecke. Er kommt, ja. Ich will aber net, dass er kommt. Oh Gott, oh Gott. Ich hab jetzt überall Viereck gedrückt. Und... Oh nee, das sieht jetzt aber aus, als wär ich wo ganz annerscht. Und zwar in New Temple Gate wieder. Ad inferi per aspera. Set us free. Scheiße. Capa Abyssum Atrum. Ach du Scheiße. Oh, aber wenigstens ging das noch einigermaße glatt, ohne allzu viele Jumpscares. Trotz allem, also die Aspannung is immer noch riesengroß, wenn ich in die Schul do wieder zurückkomm. Wow. I can still find my way to the mine. Genau, finde einen anderen Weg zur Mine. Jetzt seht die Sache, ich les noch das Ding hier vor und dann mache ma Schluss für heit. Laird. Moment, von wem is das unterschriwwe? Ah, von Papa Knoth, okay. Da muss ich das nämlich mit dere Stimm spreche. Laird, nichts ist elender, als sich selbst zu bemitleiden, und ich vertraue dir, dich zu einer derartigen Weibersünde nicht schuldig zu machen. Wenn die Jünger, die ich dir anvertraute, Hunger, Schmerz und Angst erfahren, so ist dies eine Notwendigkeit ihrer fleischlichen Sünde und der Wille des Herrn. Ich schicke euch Speis und Wein, wie der Herr es will, und nicht mehr als das. In Vision sah ich die Plage wachsen, und unser Leiden bekam so groß, was is denn das für ein Satz? Unser Leiden bekam so groß, dass keiner mehr unter uns mehr es erleiden konnte. Freue dich also, finde Trost darin, dass wir am Höhepunkt unseres Leidens sind und bald in das ewige Paradies ziehen werden. Kannst du dein Volk nicht mit deiner Zunge führen, so nutze die Fäuste deines Trägers. Ja, das hämmer grad ewe ach erlebt in der Schul, von wege und so. Papa liebt dich, Gott wird dich erlösen. Knoth, PS, anbei ein Beutel gesalzener Grillen, die Nick so liebt. Lass sie ihm bitte zukommen und sage ihm, dass sie ein Geschenk von mir sind. Okay, de Nick, klar. Ach, Laird! Laird, das is sein Diakon! Master Blaster is Laird, sein Diakon. Alter, okay, das erklärt so einiges. Na gut, dann tät ich sache, ich mach an dere Stell en Cut, ihr liewe Leit, und mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Outlast 2 uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje. Eiern Yankee.